Mayingbam Somorjit Miyamna Achumaral Kangdana life attempt Taunabo Hotna Ramba Tawongo youth of Pangaltabi so Yaning the Bafungdorakli. Tawongadu the Chenaba Singh, Punkun Mari Gimanung da Sing Doraktrabadi, youth of Pangaltabina, Indo Burma Road Tingbagi Kongjang Chang Silagani Hierarchy. Youth of Pangaltabina Thadorakwa video release Samada, Pangaltabidagi Mayingbam Somorjit Miyamna Chatakiba. Thawongadu mahakna kari karamba maral lalubagino mahakpu kari maramgidamak life attempt tawribano hiram sida kokomina su athubu matamda chapchana sengdorakadabani hairakli Somorjit sida koigi chaliba rally sida masak khangdaba mioi kharana yambu life attempt tawbirakpa amadi magi maran karino khangdabda mioi bagi pusuwekta life attempt tawbase akoi Giro Pantabigi isino mayam punma yadabi phongdok chari kari lalubagi yamasida life attempt tawbirakpano Koi kokomina sinduna sachiriba rally se sida kokomina yambasi kari maramgi mayamna tosar tawribano latin tawribano se athu matamde sengdopiro loina na any organization folks oigra kokomi oigra any jositana oisino makhoi na torpa thabak thoram da khoi makha tana saruk yaroi